AJYCP ahin pen Bokajan SDO Civil asai hem along lang a-ok along phere meme adovai kapangvuidun aputhak pinpur alo kapajirdam. Patumi niphai 28 Jangmipo achiklo arni kangsam porphai 5 apor malom AJYCP Karbi Anglong District Committee lapen Jitu Phukon AJYCP Central Committee klembangphu atum ahin pen SDO Civil Anup Kumar Brahma aphan isi pinpur alo kapajirdam. Alanglitum pinpur alo along kejongpon ateng ke angtan pen kevan alang a-ok along isi phere meme formalin pu adovai pangvui mate bangso adovai lang a-ok along biji lapen injection PPC Assam lapen Karbi Anglong angkang pita kejorpon. Alanglitum pen kethanpon mate kapachini ateng pulo tangte bangso formalin adovai lang a-ok along pen ili chopon longlo pulo tangte e-ok epran isi thetan cancer akeso anparta phere meme epran kepavirdetji aphan akeso kelonglokji angring thetan, lasi hithi along kejor alang a-ok do-an lapen angtan pen kevan alang a-ok do-an aron ateng pen bangso adovai kapangvuidun ma pangvuidunde ma lang chari-et aphisi angtan pen kevan alang a-ok jor nangji pusi sodak pen lamthe pachinipon. আজি আমি আপোনালোকক জনাব বিচাৰিছোঁ যে কিয় কাৰণে আমি এখন স্মাৰক পত্ৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়লৈ দিব বিচাৰিছোঁ। আজি আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমৰ যোগেদি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে অসমলৈ বহিৰাজ্যৰ পৰা যিবোৰ চালনী মাছ আহি আছে, অলপ দিনৰ আগতে নগাঁও মহাবিদ্যালয় প্ৰাণী বিভাগত তদন্ত তথা পৰীক্ষা নিৰীক্ষা কৰোঁতে ধৰা পৰিছিলে যে অসমলৈ যিবোৰ চালনী মাছ আহি আছে, সেই মাছসমূহত ফৰ্মেলিনযুক্ত এবিধ ৰাসায়নিক তথা দ্ৰব্য সেই মাছসমূহত প্ৰয়োগ কৰে বুলি আমি সেই পৰীক্ষাত গম পাইছিলোঁ, তদন্তত ওলাইছিলে। এতিয়া আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ অসমৰ মাননীয় মীন বিভাগৰ মন্ত্ৰী মহোদয়কো আমি জনাব বিচাৰিছোঁ যে এই বহিৰাজ্যৰ পৰা অহা চালনী মাছসমূহৰ যি বিষাক্ত দ্ৰব্য, যি ফৰ্মেলিনযুক্ত ব্যৱহাৰ কৰি পেলাই বহিৰাজ্যৰ পৰা অসমলৈ মাছসমূহ আনে, সেই মাছসমূহ অসমৰ জনসাধাৰণে খাইছে, খাদ্য হিচাপে গ্ৰহণ কৰিছে এই মাছসমূহ। এই মাছসমূহ খাই পেলাই অনাগত দিনত বা অদূৰ ভৱিষ্যতে অসমৰ জনসাধাৰণৰ স্বাস্থ্যত যে কেঞ্চাৰ যি দুৰাৰোগ্যই বা বিভিন্ন বেমাৰে যে বাহ ল'ব, তাৰ নিশ্চয়তা নহ'ব বুলি কোনে প্ৰদান কৰিব? আৰু আজি আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে এই ফৰ্মেলিনযুক্ত মাছসমূহে Langchithing pen Sarbinong Timung, News Fast Karbi Anglong.